Malawi Today. Mwaswera bwanji whispers tikulandireniso konkono ku K9 studio ndio tapati kuyamba kupanga analyze mafunso amene anthu mwapereka okhudzana ndi topic yathu ya dzulo. Ndipo mafunso amenewo pali mafunso awiri amene anaoneka kuti afunikira kuti apatse chidwi. Funso loyamba mwafunsa zokhudzana ndi dziko lapansi linavomera bwanji kapena linapindula bwanji ndi mgwirizano wa Britain ndi banja la Rothschilds. Funsoli ngati mmene manenera muja kuti likusowekerabe ma ingredients ena opanga kuti chimveke mwandi bwino. Komabe mwina mwake ine ndingoyeserera fasanga funso silanga ndingotheka kuti ofunsa akuona kuti apopo amaliza ndesitingamutsutse, koma ine ndingoyeserera kuti mwina chabwino ndikanakhala ngati ine ndikufunsa chabwino ndifunse funso la munthu wina kuti ndimaona ngati libwera in a form of kuti zinatheka bwanji kuti Britain ikhale ndi mphamvu zakupereka chilolezo kwa Ayuda popanga that declaration yotenga Palestine kuipereka m'manja mwa Israel. I think mwina funso limene kuti libwere choncho mauti dziko linapanga bwanji ndikumasa kuzitolera kuti ndilimve, kama mwina azonakhala kuti ndiline ndikanatha kungofunsa mwachidule kuti zinatheka bwanji dziko la Israel. Fa mukufotokoza kuja ngati munthu vienija anayimverera bwinobwino ndiye kuti manena zoti it's a Balfour Declaration. James Balfour ndi waku Britain. Imachedwa kuti Balfour Declaration chifukwa chani? Chifukwa chana kuti mwanthu folo amene anasainira uyu anali mlembi wamkulu, kodi kalata ikasayinidwa ndiye makhala kuti basi ndi mmodzi mwa anthu amene anasainira chikalata chimene chichi choti lingaliro lidalipo ndi boma la Britain pofuna kulipira ngongole imene adali nayo kuma Rothschilds, maka chifukwa cha ngongole zimene anali ndi Rothschilds mu First World War. Ndikungokubwezeraninso ku topic yoti nayipanga kale, ndiye kuti funso limene abwera kuti anthu awawa amalipira ngongole, koma ndiye kuti funso lalo limayena kubwera kuti anazitenga kuti mphamvu zinatheka bwanji kuti akhale ndi mphamvu zakutenga Palestine yoti ndi dziko kale la anthu ena kale, muli anthu ena kale, ndi anatenga dziko limenelo ndi kulipereka m'manja mwa achina Rothschilds amene pa nthawi yonse amakhala mu Palestine andi pa nthawi kudalibe dziko dzina lake Israeli. Ndi mphamvu zimenezi Britain idazitenga kuti kapena kuthekera kumene kudachitika motani kuti Britain likhale ndi itenge dziko la Palestine alipereke m'manja mwa ma Jews, then kenako aliche dziko lichokhala dzina lake Israeli. Chinachitika ndi chani? I think mwina ndikungoyesereratu funso ndatesilanga, koma anyway tati ndiyankheni chonchi. Musayiwale kuti First World War ndi Second World War chimene anthu ankalimbirana ndi kukhala ma world superpowers. Mukakhala world superpower ndi zimene mukuziona lerozi. Iran kupanga nuclear, kukhala ndi nuclear power, okapsha mtima ndi kukhala America. Ine mungathodzifunsa nokha kuti sona America ikupsha mtima bwanji? Nuclear yokhala ndi Iran kukapsha mtima America. Ndi chifukwa yani America imalowerera chilichonse chimene chikuchitika dziko lapansi. Yes, sakungolowerera chilichonse chimene chikuchitika dziko lapansi chifukwa cha superpower umene ali nawo. Ndi chifukwa chake amakwanitsa kuyika base pa dziko lapansi pano kulikonse pamene akufuna, kupatula anthu amene akuoneka kuti nawonso ali ndi muscles pang'ono amatha kukana za America, koma zotsatira zake ndi kuti amakuthirani nkhondo. Ndiye kuti sizinangothera pompo. Ndi chifukwa chake lero lino inu munthu wa ku Malawi mufuna kugula kasiyenta ku Japan, ku Singapore, ku China, kama mufuna mupite ku Dar es Salaam mukaode katundu, what you need mafuna ma US dollars. Boma la Malawi likufuna ligule chimanga ku Zambia, tikulephera kuitanitsa chimanga ku Zambia, nkhani yake ndiyo nena kuti tilibe forex. Anthu aku Zambia akugwiritsa ntchito Zambia kwacha, ku Malawi kugwiritsa Malawi ni kwacha.
maiko ndi neighboring. Zoona zake ndi zoti anthu aku Zambia amabwera kudzaoda katundu ku Malawi, anthu aku Malawi amakaoda katundu ku Zambia, ane ndalama zimene amagwiritsa ntchito ndi makwacha. Zambia kwacha, Zambia Malawi ni kwacha. Zafika poti malonda aja achitike ndi government, zikufuna kuti government ya Malawi ikhale ndi American dollars. Nokha mungathe kudzifunsa why American dollars pakati pa business ya Malawi ndi Zambia. Izi ndi zimene governor wanu akamati tu governor wa Reserve Bank si uyu alipo iye. Governor amadi alipo nthawi imeneyo anasayinira kuti transaction iliyonse imene idzachitika dziko ku dziko mdziko mwanu idzakhala ikugwiritsa ntchito ndalama za Reserve Bank ya America, which is American dollars. Alright? And mamonita ake opanga monitor zimenezo adzakhala mabanki ofuna kuonetsa kuti transaction iliyonse imene mukugula kunja mkhala pakati wake adzakhala banki. Banki iyo mkulu wawo ndi World Bank, kumene amapanga report mmene achitira ma business yawo pa chaka, pa annual, kaya ndi pati chani amapeka ma report. Chaka chimene chichi mwagula ndi kugulitsa ma dollars ya ndalama zingati. Phindu lanu malipeza kumeneko. America oloera ngokhala ato pano kanga ikhoza mapangabe phindu ma billion dollars chifukwa anthu agulitsa ntchito ndalama zake. This is why nkhondo ikulimba. America anapanga njira zoti angathe kupanga ndalama olangokhala ku nyumba. They can still make money. Mukumba mafuta mugulitsana ma dollars, mugulitsana magalimoto mugulitsana ma dollars, mugulitsana foja thonje mugulitsana ma dollars, mugulitsana mankhwala maiko akunja mugula ma dollars. Palibe kugulitsa ntchito ndalama inaliyonse. Izi zinatheka bwanji? Ndi usupapawa. Mfumu yalamula doko ili bodi lililonse lobwera apa kudzapha nsomba. Nsomba iliyonse yayikulu mbwatomo kuyika pambali dzipita ku nyumba kwa afumu. Mukati mwi bwato wanu muchotsa kapala tiphwanya machira tiwocha. Aliyense wachivomera chifukwa afumu ndi amene ali ndi mphamvu. Nde inu muli ndi masozi kuti mulanda ufumu wa munthu chifukwa nkhondo zimavuta. Chifukwa alipo anthu ena amadya bwino chifukwa zimene amapanga afumuzo. Fasi nsomba zija zonse zimene zimapita kwa afumu. Zina anthu amene amatolera awo amadya njira. Tinakambapo apa za nkhani ya ma Romans kutolera misonkho mu Palestine. Kuti Ayuda analola kugulitsana okhaokha. Analola kuzunzana okhaokha chifukwa kuti atabwera Katolika anawuza kuti dzitolera ni misonkho. Akutolera misonkho, si misonkho yonse imene ma Israeli amakapereka kwa ma Romans. Ina amabisa. Ndipo zambiri ndi zimene amabisa ndi zimene zinamapangitsa kuti alemere. Mmene amathawa ku Israeli kapali ku Palestine mmene amathawa atapha Yesu anathawa ali mchuma. Kulikonse mmene amathawirako amakalandiridwa bwino chifukwa anapita ali ndi ndalama. Ndalama zimenezo anazipeza chifukwa chotani? Chokhometsa misonkho. Andi maiko ena amene amathawirawo amakapeza mmene kujako anthu system yokhometsa misonkho asakuidziwa bwinobwino. Ayuda ndi amene adali nayo system yokhometsa misonkho, anali adziwa kupereka zilango ngati zilango zimene angakhomera pa mtanda anthu owachimwira and the like. Ndi kulikonse kumene amapita iwaja amakagwirizana ndi mafumu chifukwa anali ali ndi system yakayendetsedwe ka zinthu chifukwa cha maufumu a Mulungu amene amatsitsira maufumu a china Jacobo, maufumu a china Davide, maufumu a china Solomoni, maufumu a china Yohane ndandani. Iwaja anali ali mu system ya maufumu ndi kayendetsedwe ka ufumu, kupereka chakhumi and ndale za religious politics and stuff. Mmene amathawa kupita kwina kulikonse pa dziko lapansi amathawa ali ndi chuma chimene anaba ku Palestine munjira yokhometsa nzawo msonkho wokwera. Advantage anali ma Romans amene ankawagwiritsa ntchito iwo. So the same applies today. America ni mfumu imene panopo ilipo after Second World War. Mfumu yathu ndi America. After Second World War, Second World War, the one of the superpowers, the empire imene ikulamula. Nijifaka kulamula hamusi, nijifaka kufuna tila mabomba North Korea, nijifaka kulimbana ndi chanchani, Boko Haram angathe kupita, DRC yakupezeka, Libya yakupezeka, Iraq yakupezeka, Afghanistan yakupezeka, kuliko sapezeka, ndi mafumu they watching everywhere. Muzimenezo, muli ma smuggling. Chifukwa chogwiritsa anthu ndalama ya America, ngati ndi ndalama yogwiritsa ntchito dziko lonse lapansi, kuli ma business ambiri amene akupangidwa ma transactions ambiri amene akupangidwa kugwiritsa ntchito ndalama ya dollar, mchile ngakhale midzi.
ma president wasanga lolo kuti ndama ya dollars siye kugwira ntchito chifukwa akudziwa kuti kuba kudzivuta akaba ma dollars kuli kusomena angathawire dziko lapansi lino akakhala olozeka kumeneko tikamba mala kugwiritsa makwacha ndeti munthu akathawa kumala ndi dzimakwacha briefcase akangokwera ndege kungopita ku Hungary alibe kumene kuja kuti akakhala mphawi watenga chani ndalama izo pita nazoko. So kugwiritsa ntchito kwa American dollar inde ngakhale ena kukwayipira koma kuli ndi mapindu maka kwa anthu okonda njira za chinyengo. Alright, ndiyeno there is no we can ask nkhani yokhudza ndi ma Rothschilds. Nthawi imeneyo Britain inali superpower, imatha kulamula, anakugwirana ukapolo ku Malawi, anakugwirana ukapolo ku South Africa, ukapolo ku Tanzania, ukapolo ku Zambia. Dziko linavomera bwanji kugwidwa ukapolo ndi azungu? Andizo tiziti zisiye kumbali. Dziko linalola bwanji kupita ku nkhondo chifukwa cha Adolf Hitler munthu mmodzi. Adolf Hitler anapusitsa azungu anzake mpaka anapezeka kuti anthu apita ku nkhondo chifukwa cha munthu mmodzi, mkwiyo wa munthu mmodzi. Dziko lonse linapita ku nkhondo. So izizi mukaziyang'ana mupeza kuti ngati mafumu anatigwira ukapolo mpaka pano ku Malawi akali akapolo a Britain. Chiyo segment kupanga tilakavekedwa betewera ndi Britain. Ne kuvomera kwenye mukhozo kufunsa kuti anavomera bwanji. Ilolo linali kalekale kwa mudzifunse kuti lero ndi kuvomera bwanji zomagulana zinthu ma dollars poti mukuti kuli democracy bwanji sizikuta. Timavomera chifukwa chonena kuti zinthu zisiziyenda mu mphamvu zolankhula pakamwa. Zidayenda mu mphamvu zosayinitsana pansi. Tasayina apa nkusayina ngati dziko linasayina. Kuchita makani anthu achasadzagwiritsa ntchito mphamvu adzakutengerani ku court. Dziko likadzaluza you get arrested, nkhani yavuta. Kwa choncho ndiye kuti governor ali samina adzibwera pa Reserve Bank amayipeza signature imeneyo kuti dziko lano linasayina. Sangasinthe dziko lano linasayina. Nkumapita chitsogolo. Sizitengera kuti dziko lonse livomere kuti akanavomera kuti basi tengani Palestine. Adalipo mayiko amene adafuna kutsutsa akina Turkey, akina Iraniyo, akina ndani ankafuna kutsutsa. History made like ambaso pompana about his part of the strange. Anaphedwa amene ankatsutsawo. Zoti maiza asabwera kumene kongo anaphedwa. Chifukwa chimene mukunga dziko sakina kuti proposal inabwera 1917. Koma dziko linabwera zakhazikika 1948. Mungathe kulenga zaka zili pakati. Zaka zimene zili panali ndale zopsa anthu ambiri analuza miyoyo yawo. Adalipo amene ankafuna kutsutsa. Koma ma superpowers adagwiritsa ntchito mphamvu. Zoti mpana amene anatsala wanangovomera kuti basi zisiyene zichitike. Ndipo anabwera ndi chinyengo chikawata cha Balfour Declaration kuti muchiwerenge chili ndi chinyengo chambiri. Ndi chifukwa kuti the hidden truth about the Balfour Declaration. Zimene anabwera nazozi ndi zabodza. Zoona zenizeni anazibisa. Ndi chifukwa chikawata chimenechi aliyense amene angakuuzeni adzakuuzani kuti mutu wake ndi the hidden truth about the Balfour Declaration. The hidden truth. Chilungamo chimene chinabisika, chilungamo cheni chimene chinabisika mu Balfour Declaration ndi zimene zikuchitikazi. Zinadauza anthu zidali zabodza. Anabwera ngati anthu oti basi tibwera tidzakhale nawo. Ngati anthu ongodusa zoti anthu abwera adzakhala ndipo pulani yawo ndiyofuna kulanda dziko lino. Mmene ankazindikira it was too late. Mavesa atu achimene sizinafune kuti anthu achite kugwirizana. Andi phindu lake silinali phindu la dziko lapansi. Anapindula ndi ma colonial masters athu, si ifewe. Sisi kanatheka kuti oluzimene apanga ma Americans ziti. Sikuti in the end dziko lapansi limelita apindule. Opindula pa zimene zije ndiyo achi. I think mwina funso imene ndayankha komabe ndikudzivabe kupelewera sindikuona ngati ndayankha mokwanira mutandiuze ndinu amene mukumvera.